couchant, Monsieur Philippe Pelletier. Derrière le coteau, le soleil a sombré, marquant l'horizon bleu d'un long sillage rose. Et le vieux laboureur, revenu de son pré, s'est assis, seul, devant sa porte. Il s'y repose. Il s'y repose, en paix, tourné vers l'infini, contemplant les splendeurs du firmament immense, et remerciant Dieu qui, sur son champ béni, laisse tomber sans fin le calme et l'abondance. Comme ce travailleur qui promène, au couchant, son regard dans les cieux où le jour agonise, un ami dont l'âge a blanchi le front penchant, cherche le soir silence et repos à l'église. Loin de toute clameur, l'œil dans l'éternité, éclairé des rayons de la sainte espérance, l'humble vieillard rend grâce à la divinité qui versa ses bienfaits sur sa longue existence. L'orgue à Samuel Casavant. L'orgue dans l'atelier immense qui bourdonne, maint ouvrier déploie un effort rude et long, ciselant tour à tour le bois, le fer, le plomb, pour créer l'instrument qui chante, pleure et tonne. Heureux d'emprisonner dans ses flancs le trombone, la flûte, le hautbois, le cor, le violon. Le facteur patient, héritier d'Apollon, poursuit avec lenteur son travail monotone. À polir un sonnet, une ode, un madrigal, le museau-fil prend une peine infinie. Le verre doit y vibrer comme bois et métal. Et j'applaudis en vous l'artiste de génie, qui, l'oreille toujours ouverte à l'harmonie, dans le poète acclame un fraternel rival. À Gaston Bouzanquet, tout fier des grands labeurs sacrés de vos aïeux, tout épris d'un passé de gloire et de souffrance, le cœur obstinément clos des espérances, vous poursuivez, là-bas, maint rêve généreux, vous pleurez les oublis et les indifférences, des foules délaissant les piédestaux poudreux, vous voulez couronner le front de tous nos preux, et vous avez tendu la main dans les deux Frances. Pour que mon calme tombé, loin du pays natal, dans le même combat que son vaillant rival, revécu dans le bronze animé par Maurice. Et lors que vous avez mendié noblement, rendu plus pur au feu de votre dévouement, vous nimbe d'un reflet beau comme la justice. À Louis Foisil, auteur de la légende du Mont-Saint-Michel. Le ciel de l'Anustrie, ami, te fit poète, et,
Sur ton luth brûlant du feu des anciens jours, tu chantas Jeanne d'Arc, Roland, Guillaume, Arlette, le fabuleux Montombe et les 10 vieilles tours. Et des clameurs d'assaut, des appels au secours, s'unissent dans ton œuvre à des airs de musette. Tout le passé normand, radieux, se reflète sur tes claires feuilles d'or, fait pour durer toujours. Le souffle qui courait dans les vers de Corneille, animant tes refrains, enivre notre oreille, exalte notre cœur, rafraîchit notre front. Sur toi le verbe ouvrit son aile toute grande, et les alexandrins sonnent dans ta légende, comme l'acier du glaive et l'airain du clairon. Nevermore. Nevermore, ce mot que Verlaine a lancé au fronton d'un poème amoureux, plein de charme, où sa muse plaintive évoquait le passé, ce mot exotique et comme mouillé de larmes. Nevermore. Jamais plus je n'irai bondir, enfant échevelé, dans le pré qui verdoie. Jamais plus je n'irai jouer mes beaux dires avec des compagnons électrisés de joie. Jamais plus, au bosquet désert, je n'essaierai d'imiter Robinson Crusoe dans son île. Jamais plus, je ne me sentirai embrasé par le feu d'un rêve juvénile. Jamais plus je n'entendrai la voix de quelque jeune fille à la marche indécise, tremblante, ouvrant son cœur pour la première fois, me soupirer des mots que l'âme divinise. Adieu l'enfance, adieu le clair matin des jours, adieu l'enchantement de la jeunesse folle, plus de jeu, plus de bruit, plus de chant, plus d'amour. Pour moi, toutes les fleurs ont fermé leur corolle. Pour moi, l'ardent midi de la vie a passé, et, pâle, à l'horizon déjà le soleil baisse. Pour moi, l'astre des saints espoirs s'est éclipsé, comme un phare devant le pilote en détresse. Bientôt la nuit sans fin s'étendra sur mon front, et moi, que la vie a secoué sur sa houle, je voudrais, quand mes yeux mourants se fermeront, m'en aller dormir seul, loin des flots de la foule. Je voudrais, près des bois, le plus obscur tombeau, à l'ombre d'un vieux chêne ou d'un vieux sycomore, ce rêve aussi devra s'éteindre, et nul flambeau ne le rallumera jamais plus. Nevermore. À la révérende sœur Ollier, pour le 25e anniversaire de sa prise de voile, loin des enchantements du monde, loin du bruit. 25 ans vous avez comme la violette, exhalant son parfum dans la paix de la nuit, embaumé de vertu votre calme retraite. 25 ans vous avez, sourde aux cris triomphants, les heureux défilant sous votre humble fenêtre, répétez chaque jour, comme le divin maître. Laissez venir à moi tous les petits enfants. 25 ans, canadienne à l'âme enthousiaste,
chérissant la patrie et ses traditions, vous avez fait couler de votre lèvre chaste l'inépuisable flot des plus pures leçons. Grâce à votre savoir, bien des intelligences ont pris le sort de l'aigle et planent en plein ciel. Bien des cœurs, que meurtrit le doute universel, sont emportés au bras des saintes espérances. Vos travaux sont de ceux qui ne périssent pas. À pareille œuvre, un lustre ineffable s'attache, et l'avenir, baisant la trace de vos pas, se souviendra toujours de votre nom sans tache. Au révérend père, C.A. Poisson, curé de Brighton, Chicago. Le sort vous a poussé hors du vallon natal, et le vent de l'exil souffle dans votre voile. Mais toujours devant vous, noble ami, lui l'étoile, qui montre le chemin aux chercheurs d'idéal. Vous êtes loin, bien loin, mais toujours dans votre âme, survit le souvenir du pays des aïeux, où la France a tracé son sillon radieux, où la foi dans les cœurs garde toute sa flamme. Toujours vous chérissez le fleuve solennel, que nos grands bois touffus ombragent de leur dôme. Vous chérissez le vieil et suave idiome, que sur vos lèvres mit le baiser maternel. Avec toute l'ardeur modeste des apôtres, soutenus par l'espoir, conscients du danger, vous luttez constamment, sous le ciel étranger, pour faire aimer le Christ et défendre les nôtres. Vous vous heurtez souvent au sarcasme moqueur, d'implacables jaloux méditant notre perte, à tous les suppliants votre main est ouverte. Quand vous n'avez plus d'or, vous donnez votre cœur. Grâce à la charité dont le feu vous embrase, rayonne un sanctuaire au modeste lambris, ou bien des pèlerins fatigués et meurtris viennent se retremper aux sources de l'extase. Votre zèle est passé dans votre humble troupeau, et votre nom vivra sans fin dans sa mémoire, brillant comme un reflet du flambeau de la gloire, vibrant comme les plis de quelques fiers drapeaux. Au printemps, à JM fleurit, Todum l'onomus, avril, à chasser les froids, les grésilles, les avalanches. Notre printemps est de retour, et partout un frisson d'amour court sous les branches. La vie a germé de la mort, adieu les bourrasques du nord, la brise est chaude, où le frimas étincelait, l'herbe naissante à le reflet de l'émeraude. Même dans l'arbre renversé, la sève bout à flot pressé et s'extravase. Dans le val désert et muet, la source où rien ne remuait, palpite et jase. Le soleil argente l'arceau, du pain et l'azur du ruisseau, la feuille pousse, la pervenche s'épanouit, des hymnes montent jour et nuit, des nids de mousse. Voilé d'un diaphane encens, avec mille bruits caressants, le flot déferle, et le soir, l'astre au firmament, lui de l'éclat du diamant et de la perle.
D'âcres parfums sortent des eaux. Le vent, balançant les roseaux, chasse la brume. Le bosquet semble un reposoir et, comme un énorme encensoir, le coteau fume. Ah oui, tout est ressuscité, tout reprend sa fécondité et sa caresse. Âmes et bêtes sont joyeux, la nature au cœur comme aux yeux jette l'ivresse. Cependant le charme inouï que prodigue à l'être ébloui, mais qui flamboie, hélas, ne sait plus m'émouvoir. Mon âme est fermée à l'espoir, comme à la joie. Je songe qu'une autre saison va ternir encore le gazon et les étoiles. Je revois neige et glaçons, et je sens déjà des frissons jusqu'au moelle. Du sombre hiver je suis hanté, comme un poète l'a chanté dans sa tristesse. Celui que le sort a blessé n'a qu'un printemps, c'est son passé, c'est sa jeunesse. Après la neige et le froid noir, je me plais pourtant revoir le laisser clore, rutiler le soleil joyeux sur les tombeaux silencieux qu'il baigne et dort. Je me plais, désertant mon seuil, lorsque du merle ou du bouvreuil les champs s'éveillent, à rentrer dans les champs étroits, où, couchés au pied de la croix, les miens sommeillent. Dans le cimetière dormant, je retrouve un isolement qui me repose. Je rêve qu'avant bien des jours, j'irai là, poser pour toujours, mon front morose. Je rêve qu'en un soir de mai, au flanc d'un coteau parfumé de l'âpre beauce, sous la terre je sentirai qu'une fleur du sol adoré croît sur ma fosse. Que cette fleur du doux pays où j'aurais su d'être chéri, l'adieu suprême, avec ses lèvres de carmin, peut-être aura baisé la main de ceux que j'aime. Et je compte qu'à son parfum, appalant dans l'ombre, quelqu'un dont je vénère les nobles et pieux accents, viendra parfois mêler l'encens d'une prière. Un lauréat de l'Académie française. Tu voulais recueillir, comme en un reliquaire, les noms des vétérans du groupe audacieux qui s'obstinent à lutter pour garder sous nos cieux le verbe si fécond de la France, ta mère. Tu fis un livre aussi viril que gracieux, une œuvre de justice, une œuvre salutaire, et la gloire, là-bas, au pays des aïeux, hier a sur ton chef posé sa main austère. Bravo, merci, bravo, devant l'altier fleuron, qu'on verra désormais resplendir à ton front, mon cœur français s'enflamme et mon âme est en fête. Et, parce que mon nom à ton livre est scellé, je sens, moi qu'un désert sans palme a brûlé, l'ombre de tes lauriers descendre sur ma tête.
tristesse. Le gel a flétri les rameaux, des érables et des ormeaux de nos bocages. Un frisson de mort a passé, et le vent fauve et courroucé tord les branchages. Au creux des sillons assoupis, on ne voit plus tomber d'épis. Les nids sont vides, et les tyroliens ailés quittent nos climats désolés pour les Florides. Un froid linceul voile les cieux, son aspect sombre et soucieux angoisse l'âme. Tout est morne, onde, champ, forêt, et le soleil, comme à regret, donne sa flamme. Tout semble tressaillir d'effroi, la voix des cloches dans l'air froid est sourde et fausse, et la feuille tombe des bois comme un pleur de l'œil aux abois sur une fosse. Adieu les chansons du flot bleu, adieu les couchants d'or, adieu les matins roses, adieu l'enivrant gazouillis de la brise dans les taillis, adieu les roses. Plus de fleurs, plus de chants d'oiseaux, au fond du ravin le ruisseau écume et tonne. Novembre est venu nous glacer, et dans mon cœur je sens passer le vent d'automne.